Actualmente nos movemos a un ritmo muy acelerado. Mucho estrés durante el día puede reflejarse de diversas maneras. A través de los trastornos a la hora de dormir es cada vez más frecuente. Y cuando el estrés llega a los dientes, presionándolos o rechinándolos, hablamos de bruxismo. El nocturno es inconsciente y el diurno puede ser que no sea inconsciente. O sea, algunas personas manifiestan que están apretando los dientes, o sea, que se dan cuenta que aprietan los dientes y luego se relajan o lo toman como un hábito. O sea, lamentablemente las situaciones de estrés pueden llevar a quedarse apretando los dientes por largos periodos en situaciones tensas y se vuelve inconsciente. Los pacientes que rechinan los dientes pueden presentar dolores de cabeza, en la cara, cuello, incluso en la región lumbar. En la consulta odontológica, lo más evidente resulta el desgaste de la dentadura. Al apretar los dientes, se te refleja hacia la articulación. Estos son los dientes en condiciones normales. Vemos acá el borde incisal, se llama así, este bordecito que está en la parte superior de los dientes. Cuando se padece bruxismo, este borde que se ve bien agudo aquí se pierde, ya no es agudo. Podemos observar acá, en el modelo que tenemos acá, que este borde se convierte totalmente plano. Este desgaste deja expuesta la dentina, lo que hace sensibles los dientes al frío o al calor. El odontólogo no puede curar el bruxismo, pero sí tratar sus síntomas. Como odontólogos, lo que nosotros podemos hacer es esto que se llama férula nocturna o férula miorrelajante. ¿Okay? Este dispositivo se coloca en los dientes, generalmente en la parte superior, y digamos, toda esa fuerza, todo ese rechinar, ese apretamiento va a recaer en esta férula y no más en los dientes. Por lo tanto, el desgaste no se va a producir. Lo que sucede es que se desgasta o se fractura la férula. Lo recomendable es que podamos tener una vida saludable, hacer deporte, que sea equilibrado, descansar suficientemente, de repente antes de ir a la cama, no ir con esa carga. En los pacientes con bruxismo, la encía se retrae, lo que ocasiona además enfermedad periodontal. Si no se usa férula, con el paso de los años hay riesgo de fisura o fractura del diente. Aunque es un trastorno muy frecuente, suele pasar desapercibido, así que no descuide sus controles con el dentista.